¡Mal línea! Ay, está complicado pasar para allá. Mira. Oye, Jonah, mira, está complicado pasar para allá porque hay que tirarlo de aquí para allá, no puedo pasar para allá porque se va a estar flotando. Tratemos de bajar temperatura esta guayita, ¿no? Y a la casa. 5-5. ¿Cómo? No, está complicado esa parte. Yo quise pasar para allá y... Ahora sí, bajar temperatura aquí vamos a poder hacerlo. Sí. Se quemó una de ellas. Oye, yo creo que hay que tener ahora línea 52 aquí lista ya, en caso de desplegar. Levante la presión del agua. Yo creo que aquí lo vamos a tener que meter al tiro para adentro, si no la paga con esta línea. Uno o te metís para pagar lo que no pagamos. Y la otra se Es que se puede sacar, o sea... la otra se queda cuidando la casa. Ah, otro pitón, claro, ya. Entonces yo, el pitón que viene ahora, ¿qué lo hacemos? Que dice que... Mira, no, vamos a tener que proteger casa, si ya, bueno. Necesitamos más presión en el miulo. Y bueno, está ahí, cuidado que vamos a aguantar. Déjame decirlo acá. Déjame decirlo acá. No tengo agua, madre. No tengo agua. No tengo agua. Sí, porque no trabaja por aquí.
bueno, hay que sacar cosas más. No tengo agua, no pasa nada. Ahí viene. Ya, vamos a ver desde aquí duro. José, dile que venga otro voluntario más. Es que ahí voy a estar reventando de nuevo. Dale, Caruna, palmeo. Eso, no, tú vaya. Tenemos mucho corte, Eso, tira los pitones, tira los niños, eso. Esto hay que quedarlo adentro. ¿No estás solo? No, vaya, que vaya otro. ¡Atrás, atrás! ¿Bajan agua?
Por el techo, por el medio. José, necesito escala aquí para subir para agarrar el techo. ¿Una escala? Una escala, sí. Mi teniente, fueron a buscar una escala, subamos en el techo y vayamos a esta vuelta al teléfono. Y de arriba de la misma casa después llevan para el techo. Ahí. Ya, esa para subir y esa para el techo. ¿Dónde la pongo? Esta colócala ahí. Oye, ve que me quito la cocha, cabrón. Sí. Ve que me quito la cocha, weón. Ya, esa para después subir. Ya, Toma, toma, tira. Sí, hazle aquí. Halligan, Halligan. Acércala la escala, para subirla. Acerca la escala, vas a... ¡Vamos, chiquillo! Acá le vamos a hacer efecto chimenea, la weón. Cuidado, Pato, cuidado. Allá está muy... Sí, no, que está para allá, no está para allá. Bajemos. No se puede hacer nada, Riel. 4, 3, 0.
va a hacer mucho, man. No, pero aquí, por aquí por dentro nomás. Aquí está buena la trifulca, man. Que teníamos hasta 3 líneas aquí, nomás aquí. De pelota ya. Sí, no, está por dentro a fondo. No, agarró de luz. Vamos, ahí niña, ahí niña. Acá agarró todo ya. Salvemos alguna weá, weón. Salvemos alguna weá aquí. Salvemos que sea algo. Vamos a llamarlo. Vamos, ¿qué vamos? Fíjate la entradita. ¿Quién es el dueño de la casa? Ahorita vamos a tratar de salvar lo que más podamos, pero está agarrando todo lo que es la parte posterior de la casa. Aquí estamos tratando de sacar cositas de la parte trasera, que son como la única que se quema el entreteso, que se quema en la parte de la estamos tratando de sacar lo que más podamos. Ya. De esta pieza todavía se puede sacar algo. Hay un mueble morado con ropa, ese todavía se puede sacar.
Se mueve esto en la primera pieza. De la segunda. Atrás de la puerta. Atrás acá. Eso ya se puede salvar si quieres. Todavía tiene ropa dentro. Esta pieza ya está cosita igual que todavía se puede instalar el colchón, estos colchones. Ya sí. Ahí sin agua. ¿Llegó? No. Más ahí, ahí. Sí, ahí mira. Llegó. Voy a cambiar el equipo. Sí, pues se puede cambiar, sí. Aquí tenemos acá. Oiga, sí, está allí, bueno. Aquí tenemos aquí. No, mire, la bomba de madera. Tiene. Entonces se piensa. Se vaya. Estamos encima, bueno. Ahí no, ahí no. ¿A dónde está la avión de esta? ¿Dónde está la avión de esta? No, sí, son los que asaltaron. Ah, Los que asaltaron, que se quemaron, no, que pescaron. ya. ¿Tenía agua? ¿Cómo? Vamos, que hemos todo ese sector, ¿no? No, esta guaca ahora aquí, mira. También, oye. Claro, para que no agarre la iglesia acá. Hey, Oye, pero sentadito te sale mejor ahí, pues. Oye, sentadito te sale mejor ahí. O afírmate de algo, eso.
¡Javier! Oye. No estamos perdiendo mucha agua aquí, bueno, le estamos haciendo cocinados. Pero desde afuera tenéis que ser para adentro. Tirémosle desde afuera porque aquí adentro hay mucho valle colapso. Es que dan un chorro, un pitonazo, ¿es verdad, weón? Dan un pitonazo derecho nomás y bota todas las latas con el mismo pitón. Eso ahí. Y ahí dale un buen pitonazo nomás. Ojalá con chorro directo. Después cuando se pare que le mando una remojada a la pared así. Vamos a pegar.
tenemos agua. Volvemos a tener agua. Volvemos a tener agua. Aquí yo creo que nos va a comer este piconcito.